Шъуипчыхьашӏу. Рихьаниеми Кфар-Камэми илъэсы къэса зэхэтэщэх, тызэӏокӏэ, хэтэгъэунэфыкӏы адыгэ шъугъо щыӏэжьы мафэр. Ау коронавирусым илъэхъан, цӏыфхэр унэм тыриубытагъэу тызэӏумыкӏэшъун зэхъум, видео тетхыгъ Рихьанием. Анахь ӏофыгъэ инэу тэ адыгэ ябынкӏэ къин тызыгъэлъэгъугъэр ар Урыс-Кавказ заор ары. Адыгэм ӏаджи къянэкъокъугъ, пый ӏаджи иӏагъ, ау мыщ фэдэу илъэсишъэрэ лъэпкъыр онэтемыхэу зэонышъи, ащ иуж етӏанэ лъэпкъыр къэкъутэшъи ипхъахь-итэкъу зэрэхъугъэр ары. Адыгэ ябынкӏэ джы нэс амал къытэзымытэу игъоу. Джы Урыс-Кавказ заор анахь къинэу адыгэм зыщиухыгъэр зэралъытэрэр минрэ шъийрэ тӏоӏищрэ плӏырэ илъэсыр ары. А илъэсыр ары адыгэмэ нахьыбэу ашъхьэ хэкужъым зырахыжьыгъэр. Джы мары адыгэхэр яхэгъэгу зырагъэкӏыжьыгъэ уахътэр хагъэунэфыкӏы. Ар ишъыӏэжь къыхэнагъэу къэсэхьы. Джы тхьаматэхэр къэгущыӏэтых, Рихьаниел кӏалэхэмэ къагъэлъэгъот. Къесэгъэблагъэ Рихьанием итхьаматэ Харун Самир игущыӏэ къитынэу. Пчыхьэшӏу ясэӏо мы адыгэу дунаем тызэхэзыхырэр. Рихьаниер, Кфар-Камэ бынхэр, тшыхэр тишыпхъухэр шъуипчыхьэшӏу. Непчыхьэ цӏыфхэр зэӏутгъэкӏэн тлъэкӏытхэп, мы узэу къежьагъэм фэкӏэ дунаир зэтыригъэуцуагъ, ар зы видеоконференцкӏэ тэшӏы. Илъэсишъэрэ шъэныкъорэ тызэӏекӏомэ, адыгэ миллионитӏу заом хэкӏодыхьагъ. Илъэсищэу зэуагъэх. Илъэсищэу чӏыгум хэкужъым янэӏэ тырагъэтыгъ ямыштэн фэкӏэ. Миллионитӏур кӏуагъэ. Ахэр тиӏэемэ ядгъэшӏэн фаех. Тащтэу нахьыӏэхэр заом ящэхи заом хэкӏодыхьагъэх. Сабыйхэр, лӏыжъхэр, бзылъфыгъэхэр унэм къинагъэх, унэм инэӏэ тырагъэтын фэкӏэ. Амэ ахэми яӏахьэ яӏушӏагъ. Мы зэошком къин дэдэ адыгэм къыритыгъ. Етӏуанэм нахь куо теплъын хъумэ, зэошкор зэухым адыгэу хэкужъым итыр итэкъухьагъэ хъугъэ мы дунаем. А иужькӏэ къакӏорэ сыд дунаем итэкъухьагъэ зыхъурэм хэгъэгумэ ярисхэу бзэр тӏэкӏу ящыгъупшэ хъугъэ. Ар тинэӏэ тедгъэтын фай. Адыгэу мы дунаем тетым гу лъитэн фай мы Тхьэм зыгорэхэр къытитыгъэх къытӏырамыхышъунэу. Бэйракъыр къытитыгъ, бзэр къытитыгъ, хабзэр къытитыгъ, ахэр зыцэми къытӏырихышъутхэп, ахэр пытэ тӏыгъын фаех. Тисабыймэ ятгъэшӏэн фай, еджапӏэм етгъэплъынхэ фаех, етгъэджэн фаех. Ар зы хэтми мы тӏэкӏу хэкӏотагъэхэмэ сабыймэ япэ титын фай, тэщтэу ахэр ятгъэшӏэтых, етгъэплъытых. Мы шъыгъо мафэр тыгъэнэфэн фай, илъэс къэсэ нахь инэу. Яужым мы дунаем хэти тетыфэкӏэ адыгэу лъэӏон фай, мы заом хэкӏодыхьагъэхэр Алахьым джэнэт ӏахьыл ешӏых. Кфар-Камэ чылэ хасэм итхьаматэ Напсу Зэкэрый гущыӏэр есэты. Непэ адыгэу дунаим тет купэр ураммэ ятэт. Унэмэ ярисых, зэпсэур егупшысэ, ягухэр эузых, янэпсхэр къехых. Ягу къэкӏыжьы тянэжърэ тятэжърэ яшъхьэ къырикӏуагъэр. Геносайдэу. Тиадыгэхэмэ яшъхьэ къырикӏуагъэр. Илъэс шъэрэ тфыкӏырэ хырэ рэхъугъ зао зэрэухэ. Титэкъуахьыгъэу тыкъэнагъ хэгъэгу тӏокӏитӏурэ тфырэм тисэу. Тызпэӏутынэу щыӏэхэр непэ тымыкӏодынэр ары. Тятэжърэ тянэжърэ къытфыщанагъэр тымыгъэкӏодынэр ары, тикӏалэмэ ахэдгъэтӏысхьаныр ары. Тибзы хъун, тихабзэ хъун, хэгъэгу зэрэтиӏэр, чӏыпӏэ дахэхэри зэрэтиӏэр. ӏофэу къыттэлъ дунаем адыгэу тэтыпкъынкӏэ тахэмыкӏодэнэу, зэрэадыгэр къахэдгъэлыдыкӏэу, ядгъэлъэгъоу тахэсынэу. Непэ тишъхьэ къырикӏуагъэ купэ къырикӏуагъэу тыкъэнэжьыгъ. Джа къэнагъэм тэшъуту лъапсэхэр нахь шъуабгъо едгъэшӏытых, тэшъуту тхьапкӏэхэр къыпыдгъэкӏыщтых ижьэжьэу, тэшъуту ипхъэ къидгъэуцожьыт, ар купымкӏэ тэ къыттэлъ. Тщыгъупшэ хъутэп тиадыгагъэ тызэрэадыгэр тхьашъуегъэпсэу. Гущыӏэр есэты Цэй Елмаз, Туркие Черкес Федерацием игенерал секретарь. Рейхьание дэс илъэпкъэгъу лъапӏэхэр. 1142 илъэсым жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэм пыим къытыщылӏагъэ лъэпкъ гъэкӏодым игумэкӏ непэ къызнэсыгъэми зэрэлъэпкъэу гуузэу лъыузэу къетэхьакӏы. Зи нахь лъэпкъышхо Кавказым имысыгъэ адыгэр чылапхъэм фэдэ дунаим итэкъухьажьыгъэу лъэпкъым ыпсэ хымэ чӏыгумэ къащекӏухьэ. Чъыгыр бгъэкощэу хымэ чӏыгум хэбгъэтӏысхьэмэ е мэкӏодыжьы, е бэрэ къэсымаджэ. Псэемыблэжьэу илъэсищэ пыим тезэуагъэми тихэку къэтыухъумэшъугъэп. Кавказ урыс заом нэмыкӏ дунаим зы зао техъухьагъэп, тей фэдэ зытекӏуагъэр игъэлъагэу, игъэлъапӏэу. Текӏоныгъэр къэзыхьыгъэм лъэпкъ гъэкӏодым инэпэнчъагъэ итамыгъэу егъашӏэрэ налэтыр къылэжьыгъ. Тэ тызэуагъэмэ тихэку, тилъэпкъ, тилъфыгъэмэ апай. Ахэр тэрыкӏэ зимыуасэ зи щыӏэп. Тафэраз тянэжъ-тятэжъмэ. Напэр рямыгъэфэхэу цӏыфыгъэм тегъощыкӏыгъэхэп. Тхьам рахьмэт къаритынэу, Тхьам хьадрыхэ мафэ ишӏынхэу сафэлъаӏо. Ахэр лъэпкъ тарихъым мыкӏосэжьын жъуагъоу къыхэпсыкӏых. Сикъошхэр, тиблэкӏыгъэ къытщыгъупшэщтэп. Шъыгъо мафэми тышъыгъощт. Ау ренэу хьадагъэ ткӏэу, тхьауцыхэм зедгъэшхэуи хъущтэп. Тэ тишъыгъо мафэхэр лъэпкъ шӏэжь мафэу дгъэфедэнэу тинеущмэ пшъэдалъхьэ къытфашӏы. Псэм риджэгоу хьадрыхэм ехыжьыгъэ тянэш-тятэжъхэри джа зымкӏэ къытщэгугъых. Непэ лъэпкъым ипашъхьэ илъ ӏофыр бэ. Гъашӏэм сыд къин къытфихьэми, тигу дгъэкӏодынэ тыфитэп. Тыдэрэ къинми, ӏофыми акъылыр тиостыгъэу тызэкъоуцожьмэ, Тхьэм ӏомэ, ташъхьащырыкӏышъущт. Силъэпкъэгъу лъапӏэхэр, сипсэу, сигупсэхэр, шъыгъо мафэм шъуигууз къыжъудэсэгощы. Сибгъэрэ сигурэ къыбгъодэкӏэу сэлам фабэ, сэлам гуапэ къышъосэхы. Тхьэм ежъугъэхъунэу амал къышъует. Орэпсэу адыгэ лъэпкъыр! Тикъуаджэ иефэнд Кӏуащ Уран гущыӏэр есэты. Сэлам фабэ шъосэхы, непэ жъоныгъуакӏом итӏоӏурэ зырэ, непэ фэдэм Кавказ заор ухыгъэ, нэбгырэ миллионым ехъоу хэкӏодагъ, гур къео, нэпсыр къехы, адыгэхэмкӏэ итэкъухьагъэу тыкъэнагъ, а хъугъэр зэтхъокӏыжьын тлъэӏытэп, ау ипэ тыплъэшъут, тибзэ дахэ, тихабзэ хъатэ, тибыслъымэныгъэ лъапӏэ, Тхьэ лъапӏэм ицӏэкӏэ сэлъаӏо, Кавказ заом тицӏыфэу хэукӏыхьагъэхэми тэри гукӏэгъу къытфэхъунэу, къэнагъэхэмкӏи тыкъиухъумэнэу, зэужымкӏи джэнэтыр тыгъэутыжьынэу шъопсэу. Мы мафэр тэркӏэ онтэгъу, мэфэ къин. Сыда пӏомэ адыгэм къехъулӏагъэ къиным ионтэгъугъэ уегъэнэшхъэй. Ау непэ унэшхъэеу уегупшысэ къодыекӏэ хъурэп. Тапэкӏэ къэкӏощтым уегупшысэн фае. Мыщ фэдэ шӏэжь мафэм узэригъэгупшысэрэр тапэкӏэ тикӏалэхэм сыд къарикӏощт, сыдым фэдгъэсэщтых. Бзэр, хабзэр, лъэпкъ зэхашӏэр, шӏэжьыр ренэу тикӏэлакӏэмэ аӏыгъыным паекӏэ тыдэлэжьэн фае, тыдэусын фае. Итӏанэ Тхьэм иӏомэ тигу хэлъхэр къытдэхъущтых. Мы нэкӏмэзэ мафэм хэтрэ адыги сфэлъаӏо сшӏоигъу, къинэу лъэпкъым къыригъэлъэгъугъэм фэдэ лъэпкъым ымылъэгъужьынэу. Шӏур къебэкӏэу, гушӏуагъэр нахьыбэу тыщыӏэу Тхьэм селъэӏу. Тхьэм шъуинэкӏмэзэ мафэ къабыл ешӏ.